Einfach mol Pimpampel, well dat sou guer net oft benotzt gëtt. Nandikass géif ech soen. Ech schwätze Lëtzebuergesch, Franséisch, Englesch, Däitsch a Kroatesch. Ech schwätze Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch an dann nach Englesch a Rumänesch. Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch, Englesch an Italienesch. Majo, elo muss ech rechnen, Franséisch, Däitsch, Englesch, Lëtzebuergesch an e bëssen Italienesch. Ech schwätze Lëtzebuergesch, Englesch, Däitsch a Franséisch. Ech schwätze Lëtzebuergesch, Franséisch, Englesch an Däitsch. Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch, Englesch an Italienesch. Ech hu relativ vill Frënn, déi Franséisch, mat deenen ech Franséisch schwätzen, mee déi awer och Däitsch verstinn oder Lëtzebuergesch verstinn. A wann ech dann e Wuert net weess, da soen ech dat op eng aner Sprooch. Ech probéieren natierlech, datt deen anere mech versteet. Wann deen elo d'Lëtzebuergesch net esou gutt versteet, da probéieren ech mat anere Wierder. Heiansdo, da schwätzen ech esou Lëtzebuergesch an dann hunn ech esou esou Wierder op Franséisch, déi esou just ee Wuert bedeiten an dat ass esou esou eng Sprooch zwëschent eis esou e bëssen. Wann ech dann nëmmen eng Sprooch muss schwätzen, komme mer heiansdo d'Wierder net méi op där Sprooch an jo, da kënnt et mer oft vir, dass ech Einfach d'Wierder op enger anerer Sprooch soen, och ouni datt ech et mierken heiansdo. Ech benotze ganz oft am Lëtzebuergeschen däitsch Wierder. Zum Beispill soen ech amplaz Spillschoul Kindergarten. Wann ech mat méi Leit sinn, déi verschidde Sprooch schwätzen, da switchen ech zwëschen de Sproochen, jee nodeem mat wéi enge Leit ech schwätzen. Zum Beispill wann ech Lëtzebuergesch schwätzen, huelen ech franséisch Wierder derzou. Fannen och heiansdo am Lëtzebuergeschen net déi Ausdréck, dann ginn ech an eng aner Sprooch e bësselchen knäipen. Am Alldag schwätzen ech awer méi Franséisch, awer Franséisch a Lëtzebuergesch ass wierklech op um selwechten Niveau eigentlech. Oui, demain j'ai une Prüfung. Spuenesch wär schéin ze léieren, well zimlech vill Leit dat och schwätzen an dat géif einfach eng zousätzlech nëtzlech Sprooch sinn. Ech wéilt gär nach Spuenesch léieren, dat ass mol dat nächst an dann eventuell nach eng Kéier iergendeppes aneres, mee ech weess lo nach net wat. Ech wëll gären nach Italienesch léieren an vläicht och eng asiatesch Sprooch. Ech sinn am gaang mäin Italienesch ze verbesseren.